Berdoa Nabi SAW dengan katanya, kata Nabi SAW, "Hai Tuhanku, barang siapa diperintahkan dia daripada pekerjaan umatku akan sesuatu." Artinya barang siapa yang memerintahkan, barang siapa yang mengawali urusan umatku selepas daripada kewafatanku, maka memberati ia atas mereka itu, artinya menyusahkan di atas mereka itu, sama ada pada perkataan ataupun perbuatan, maka payahkanlah olehmu atasnya. Itu doa Nabi SAW. Barang siapa yang mengawal, mentadbir urusan muslimin dan mereka menukarkan urusan muslimin dalam bentuk perkataan atau perbuatan, Nabi doa supaya Allah susahkan mereka. Susahkan itu kata para ulama, susahkan di dunia dan susahkan di hari akhirat. Susahkan di hari akhirat dengan erti diazab oleh Allah Subhanahu wa taala. Susahkan di dunia dengan erti urusannya akan disusahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Seperti mereka akan menjadi sukar bila berhadapan dengan musuh. Itu yang ditafsirkan oleh para ulama yang kita ambil daripada kitab Dalilul Falihin, syarah kepada Riyadhus Shalihin. Dan barang siapa diperintahkan daripada pekerjaan umatku akan sesuatu, maka berlemah lembut ia atas mereka itu, maka lemah lembut olehmu dengan dia, dengan mereka itu. Artinya barang siapa yang mentadbir urusan kaum muslimin dan mereka memudahkan urusan kaum muslimin, maka permudahkanlah urusan mereka. Itu doa Nabi SAW. Dia mempermudahkan urusan muslimin sama ada pada perkataannya atau pada perbuatannya, maka mereka didoakan oleh Nabi SAW supaya mereka dipermudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala, dipermudahkan Allah urusannya di dunia dan dipermudahkan oleh Allah urusannya di hari akhirat dengan dimasukkan ke dalam syurga. Dan bersabda ia Nabi SAW, waktu kita tengok memang kita kata kejadian depan mata kita, ada seorang ni dia memang berkhidmat penuh kepada kepada pelajar. Ketika saya di Mesir, ada seorang ni dia memang kita kata pegawai di kedutaan, dan dia berkhidmat penuh kepada pelajar. Sanggup dia bekerja sampai malam untuk selesaikan urusan pelajar. Dan dia meninggal. Bila dia meninggal, daripada meninggal sampai tanam itu waktu yang terlampau singkat. Artinya Allah permudahkan urusannya, kerana dia termasuk dalam doa Nabi SAW. Nabi mendoakan barang siapa yang mempermudahkan urusan muslimin, maka permudahkanlah urusannya. Jadi daripada dia meninggal sampai tanam itu tak sampai sehari selesai. Kita orang luar kalau meninggal di luar negara itu urusan dia banyak, mungkin sehari, 2 hari, 3 hari baru selesai, baru dapat dimakamkan. Tapi dia sekejap saja dipermudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala, segera ditanam. Itu di antara bukti doa Nabi SAW. Dan bersabda ia Nabi SAW bahawa segala orang yang adil, mereka itu pada sisi Allah Ta'ala di atas beberapa mimbar. Seorang raja yang adil itu satu kita kata limpah kurniaan daripada Allah Subhanahu wa taala, dan Allah janjikan dengan pelbagai kelebihan kepadanya. Di antaranya seperti satu hadis Nabi SAW, Nabi bersabda, "Sa'atum minal malikil adil ta'dilu ibadata sab'ina sanatan min ghairihi." Satu ketika, satu saat daripada seorang raja yang adil itu menyamai seperti ibadah 70 tahun daripada mereka yang selainnya. Satu ketika sahaja bagi mereka yang adil dalam pemerintahan itu sama seperti ibadah 70 tahun kita yang bukan pemerintah. Itu kelebihan di antaranya yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala, yang disabdakan oleh Rasulullah SAW terhadap mereka yang bersifat adil. Jadi Nabi SAW bersabda bahawa segala orang yang adil mereka itu pada sisi Allah. Di sisi Allah bukan bermaksud di tepi, itu bukan maksud, bukan indiyah makan,
bukan bermaksud di sisi dengan pada tempat. Maksud di sisi Allah, yakni di sisi bermaksud mendapat kemuliaan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Dinamakan dalam bahasa Arab dinamakan sebagai indiyatus syaraf, sisi kemuliaan daripada Allah Subhanahu wa taala. Segala orang yang adil mereka itu pada sisi Allah di atas beberapa mimbar. Jadi apakah orang yang adil nanti pada hari kiamat di syurga ada mimbar, ataupun mimbar itu hanya bentuk majazi semata-mata? Jadi ulama khilaf dalam hal tersebut. Ada sebagian mereka mengatakan memang mimbar secara hakiki, artinya orang yang melakukan adil dia ada mimbar, dimuliakan duduk di atas mimbar tersebut. Bagaimanakah bentuk mimbarnya, wallahu alam, itu tidak kita ketahui. Ada sebagian ulama mengatakan mimbar ini bukan mimbar seperti mimbar masjid. Mimbar di sini simbol bagi ketinggian. Mimbar di sini bermaksud mimbar majazi. Kerana mimbar dalam bahasa Arab itu merujuk kepada setiap sesuatu yang tinggi, itu namanya mimbar. Mereka yang adil di sisi Allah berada di atas beberapa mimbar, artinya berada di atas beberapa darjat dan maqam yang tinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala. Daripada nur, daripada cahaya, mereka itulah yang adil, mereka itu pada hukum mereka itu, dan pada ahli keluarga mereka itu, dan pada barang yang dilintahkan mereka itu. Adil pada mereka yang di bawah pentadbirannya, sama ada pada rakyatnya ataupun pada isi keluarganya sendiri. Itulah yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala.